Good to see you again. Welcome back to my another video. Aji moi duty te ahi kena ase. Bishi kam ase hotel management la tu na. Kam korle bi kam bi khotom nai. Utu piche te modu sas na. Poila suku nokhola ya time te tu bishi khai thakisile. Ekta jan time te bishi modu khabole mon jala time ase na. Etu time te bishi etu khan modu khai thakishe. Etia toh hoile bi, etia Isor pra moi la suku khol dishe na. Etu piche te toh moi etu char dishe. Etu modu kha toh khali olop la enjoyment ase de. Etu modu nakhaile bhal ase. Jan chorkara khan, ami khan nisna manu khan na nakhaile bishi bhal ase, nakhabi de. Para toh apni. Modu khai kena sati bhai khan logote jhagara kure na, family members te lafra hoi jai. Apni para toh modu nakhaile bishi bhal ase de. Kile koile moi hotel industry te kam kuri ase, moi bhal para buji ase modu tu ki ase na, bhal para buji ase. Apni khan etu nakhaile bhal ase. Nijor gao karne bi bishi bia ase. Main reason toh, tola future te modu khaise koile khatam. Poisa olop saving kura thaka bi etu bi khotom hoi jabo apni modu para na. Modu nakhaile bhal ase. Apni poisa phekabo koile etu bhat khabo napari kena manu khan thaka khan na, etu khan ke hoile bi di dibi, apni khan etu hoile bi blessing pabo de. Aro moi etia staff food khabole ase, etu bi dekhai dibo. Ekla thake kinka hoi kena, like, banai kena khabo pare na. Banai kena toh khabole toh chance nai. At least duijon, tinjon manu thake koile banai kena toh khabo pare. Aise ho jai na. Etu karne ketiaba toh kini kena bi khai moi. Poisa thakise koile kini kena khabo pare. Moi la estimate na, hodai din olop kha tu na, etu hisab para khabo lage estimate para na. Bishi khaile bi pet biya hoi jai na. Age te dikhai dibo de. Etia bhat khai kena bi khotom hoise. Aro ekta etu green chilli la ghas ase na. Etu la Hindu manu khan tu, takhan tu green chilli, like, hotel te ghas dalise koile na, like, biya laga hawa, matlab, nazar dale koise nohoi, etu khan na manu khan nai koise, etu khan na, aru takhan tu etu bi bandi kena opor te rakhe, etu khan na, hoile bhal para ulai kena ase na, sabi na, eman bhal para ulai kena ase. To moikhan next video te log pabo. Moi la notun video ase koile like, share, comment kuribi. Thank you so much for watching my video.